Assalamualaikum, berjumpa lagi di video Arifa Dapur Mini. Di video kali ini kita akan memasak oseng tempe balado. Terlebih dulu iris tipis-tipis tempenya dan sisihkan dulu. Ulek bumbu halusnya, ada bawang putih, bawang merah, cabai rawit dan kemiri. Ulek hingga halus dan sisihkan dulu ya. Selanjutnya panaskan minyak. Setelah minyak panas masukkan tempe, kemudian goreng tempe hingga kering dan kecoklatan. Angkat dan tiriskan dulu. Lanjut goreng tempenya hingga selesai ya. Lanjut kita masak bumbu baladonya. Panaskan minyak, masukkan bumbu, tumis hingga harum, beri kaldu dan sedikit penyedap, kemudian tumis hingga airnya berkurang. Jangan lupa tambahkan saus tomat dan kecap manis. Aduk-aduk sebentar dan masukkan tempe. Aduk terus menerus hingga bumbu meresap. Jika dirasa sudah matang, matikan kompor dan siap untuk dihidangkan. Selesai oseng tempe balado